Wendy dwi. Dwi'n ferch o traws yn wreiddiol. Dwi'n byw yma rhan fwyaf mywyd, mond blwyddyn allan o yma 'lly. Nes i brodi a cael plant reit ifanc. Mae'r hynna 24 gynna fi a'r ienga'n 7. Gen i 5 i gyd, so mae hyn yn cadw fi reit brysur. Dwi'n gweithio yn Cylch Meithrin rwan, o ma o 9 tan 1 achos da ni'n neud cynllun cinio hefo'r cylch 'lly. A wedyn dwi'n gadael tua 10 munud wedi 1 a dwi'n syth wedyn i Blaena yn y car at Gwyneth a dwi hefo hi am ryw awran fach o fanna ac adra wedyn i nôl y ferch o'r ysgol. Wedyn chai mo ddim cinio tan tua canol pnawn ar ddy' Fawrth a 'di hynna ddim mor otsh o gwbl. Dwi wrth 'y modd mynd i ôl Gwyneth, mae'n ddynas lyfli. O, dwi'n edrych ymlaen yndw. Bob dy' Mawrth a dydd Iau mae'n mynd dros ffordd am ginio. Mae'n deud wrthyn nhw yn y caffi de, dwi'n gorfod mynd ŵan, cos mae'n ffrindiau'n dŵad erbyn ha di yn te chi. Helo, sut 'dach chi? Iawn, diolch fawr. Da iawn. Dwi'n pampro dipyn bach yn hi de. Mae hi mor dda efo fi, chwarae teg iddi. Wbath i edrych ymlaen amdano fo'n ofnadwy yndi. Ni'n sgwrsio am y teulu, mae'n ffond iawn o glywed am ei phlant hi ynde, 'cos dwi'n hoffi plant de. A meddai, yn deutha fi bod bob dim yn iawn o'ch check-up chi. O yndyn, yn. O, da iawn. Dwi'n meddwl bod ni'n siwtio'n gilydd yn grêt. Dach chi'n dod ar fy nôl i ŵan? Da ni'n licio'r un un petha, mae hi'n licio byd natur ofnadwy, dwi'n licio byd natur. Ni'n brysur iawn yn y cylch bore yma. Do. Do. Petha fo'r hydref a... Ie. Ie, dail y coed, yn cwmpo ar y betha. Hwnnw fwy at yng nghalon i beth felly. Ie, da chi'n licio byd natur, dydach? O, byd natur, ie. Na ni'n perthyn i'r WI ac yn mynd i'r eglwys bob dydd Sul wrth gwrs. Ac gan i wahanol bethau'n mynd ymlaen. O'n i'n chwarae whist bob wythnos yn ganolfan o dan ni adag hynny, ond oes 'na'r un yna ŵan de. Ia, felly. Mae o rwbath mae'r unigolion yma sydd dros 50 oed yn dibynnu ar yn ofnadwy, a nina hefyd fel gwirfoddolwyr 'lly. Mae'n rwbath sydd wedi rhoi hwb i fi, wedi codi'n hyder i'n ofnadwy, a dwi'n siŵr yn eith agor drysau i fi eto yn y mywyd, a swn i'm yn licio stopio wneud o gwbl de. Reit, gwneud hwyl i chi. Nawn ni weld chdi dy' Mawrth nesa ŵan de. Na fo. Grêt, cymwch bwyll. Dwi'n symud lawr i Penrhyn i fyw i fflat yn fanno. So dwi'n gobeithio fan ni'n cwarfod yn fanno fwy aml den na dwi'n neud efo neb efo hyn de. Ta'n gollad ofnadwy i mi ynde. Cael rhywun fel Wendy o gor drws de.